Lamsogo Swrangchati ni kokrok koktwma, ang nong logi tongo Animesh Debbarma, tini ni kokrok koktwma rok wngkha. Bubagra khor aguli bo sikok akarmani thaja thakliya, salbrumno sikok akarwi tongo. Bubagra khor aguli bo sikok akarmani thakliya, salbrumno jorao khe nogo hapangni haba nok rogo mwtai nogo phal nogo habwi tongo sikokni bodol. Manwi khwnwi khokjaknai rok kerongni chubachu sanwi naimwthangni thani thangphano phiyaba mungsa kaham bwthai manya, aboni bagwi to sikokni bodol bo teibo akarwi tongo. Saimankha Bubagra khor agulini Kerchungni amchaio Rinku Debnaini bithi phalnogo sikok hapkha. Tangsal phungo phalnokni bugra phalnogo phaikhe nukha joto patimung swrai swrai khe yagulo sajlang thani naimwthangno koktwma horkha. Asole koktwma thumnai bwskango sakha sikokni bodol phalnokni tala subai rang rokbo khogwi tlangkha. Yang bwkhak koktwma manwi patimung thaio thangwi naimwthangrok sakha patimung cherwi rutungmung chengwi CCTV camera ni footage rok naiwi sikokno kwrakni slai kwrak majra hwnwi kok rikha. না, আমি তো বুঝতে পারি না, আমার এখানে অনেকক্ষণ বসে ছিলাম, ঠিক আছে, দরজা ভাঙা, তখন আয় দেখলাম দরজা ভাঙা, তখন আর ভাঙা আসতে পারে। আর তো আমি বুঝতে পারি না, আর দিলাম ভিতরে আমার ড্রয়ারের কাগজ বাইর করে রাখছে, ক্যাশ খোলা আসতো, ক্যাশ মধ্যে খোলার টাকা আসতো, সব ভেঙে গেছে। আর বাকি কিছু কোন সময় আপনি দেখলেন বিষয়টা? আমি আইছি ধরেন 7টা 20-এ আইছি। আমাদের ম্যাডাম পুলিশে বাপরে ছিল, আমার দরজা ভাঙা আছে। আর এরকম দরজা ভাঙা। এসে কি দেখলেন? মানে কি কি চুরি হয়েছে? ওষুধপত্র সেরকম কিছু একটা বুঝছি না, এখন কিছু বুঝছি না। আমার ক্যাশ খোলা আসলো, ক্যাশ লক ভাঙা রাখছে, ভাঙা পুরান টাকা আসলে এগুলো নিয়ে গেছে। নগদ কত টাকা আছে? এমন বেশি নাই, হয়তো 100-200 টাকা থাকতে পারে, পুরান টাকা। আর ক্যাশ টাকা ছিল না আমার। কি বলবেন, মানে রাস্তার পাশে, মানে আপনার দোকানে এইভাবে চোরের দলের হানা? বলার কি আছে, আমি তো কিছু বুঝতে পারছি না। রাত দেখি এখানে পাহারা থাকে, পাহারা মেইন রোডে এই অবস্থা হয়, মানে পাশে কি? কিসের দোকান আপনার এটা? মেডিসিন দোকান। পুলিশ কি আইছে নি এখনো? না, এখন আইছে না। আমি সকালে 7:30টার মধ্যে আইছি, তারা আইছে না। তারপর আবার গেছি, গিয়ে দেখি আর কেউ নাই। একটু আগে একজন ম্যাডাম পাঠাইছে, পাঠাই আমি দেখে গেছে, ঠিক আছে, আমি দোকান খুলেন, স্যার আইবো আবার, আমি দেখে যাই। এখন তো প্রায় 10টা বাজে। হ্যাঁ। এখন অবধি মানে কোনো না, না, না। ওসি বা সাব ইন্সপেক্টর? না, না, কেউ আইছে না। কোন থানাতে জানাইছিলেন বিষয়টা? দুর্গাপুর থানা জানাইছি। আপনার দোকানের নাম কি? রামকৃষ্ণ মেডিকেল হল। আপনার নাম? রামকৃষ্ণ। না, আমি পশ্চিম থানার থেকে আমি ডিউটি অবস্থায় ছিলাম অন্য জায়গায়। তো খবর পাইছি যে কেরচমনে একটা ওষুধের দোকানে তালা টালা ভাঙছে, কিছু চুরি টুরি হয়েছে কি না তারা সঠিক বলতে পারতেছে না। তারা থানাতে খবর দিছে এটা ভেরিফাই করার জন্য। এই খবর পেয়ে আমি সাথে সাথে আসলাম, হ্যাঁ, দেখছি দোকানে তালা ভাঙছে, তালাটা হয়তো বা শাবল টাবল জাতীয় কোনো একটা শক্ত জিনিস দিয়ে ভাঙছে। ভাঙার পরে দোকানে ঢুকছে, তেমন মালামাল তেমন কিছু নেয় নাই, তবে কিছু পুরানো টাকা ছিল ছিঁড়াফাড়া, ওই টাকাগুলো বলে কইতাছে নিয়ে গেছে। তাছাড়া অন্য তেমন জিনিস কোনো কিছু নেয় নাই। তো এটা আমরা তদন্ত করছি, CC camera footage এগুলি আমরা দেখব। তার প্রকৃত দোষীকে আমরা চেষ্টা করলাম তারে খুঁজে বাহির করার জন্য। যতটুকু সম্ভব আমরা আইনানুগ ব্যবস্থা নিয়ে তারপর শাস্তির ব্যবস্থা করব। আচ্ছা, কেরচমনি এলাকায় তো অনেকগুলো সিসি ক্যামেরা রয়েছে, সেই সিসি ক্যামেরা কি, মানে, বোঝা যাবে কি চুরি হয়েছে কোনো? সিসি ক্যামেরা সবসময় ইনস্টল থাকে যে এমন না, সিসি ক্যামেরা কখনো ইনস্টল থাকে, কখনো থাকে না, আবার কখনো সিসি ক্যামেরা কাভারও হয় না। দূরে হইলে হয়তো বা সিসি ক্যামেরার ছবিগুলো ক্লিয়ার আসে না, যার জন্য আমরা আইডেন্টিফাই করতে কষ্ট হয়ে যায়। তবু আমরা চেষ্টা করছি, আইডেন্টিফাই যদি হয় অবশ্যই আমরা তাদেরকে গ্রেপ্তার করব এবং আইনানুগ ব্যবস্থা নেব। মালিকের নামটা কি? এখানে মালিকের নাম রিঙ্কু দেবনাথ, রিঙ্কুনাথ দেবনাথ, আর স্বামীর নাম রামকৃষ্ণ দেবনাথ। দোকানটা কার নামে? হ্যাঁ, ও দোকানটা হলো রিঙ্কুনাথ দেবনাথ। Jerok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Amra 10,323 haino hai borokni safety kwrwi kha hinwi khorang tisai deputation rwlaikha. Amra 10,323 sal kolok romwino lukuchong raidani bisingtwi sebok kiphilwi rinani eba nukhungno rangni chubachu rinani sanmung twi choba khlai phaimani. Sebok kwmajak 10,323 ni rwngthorni bisingo khoroksa khoroknwini sakao butharnani sikrimung rijagwi tongo tei nok hukrokbo swbai sukrupjagwi tongo. Aboni bagwino sebok kwmajakrokno kaham naikolmung rinani bagwi tangsalo Salthang Hangkor Police Super hwnwi deputation rwlaikha. Asolo koktwma thumnai bwskango Amra 10,323 ni adongjwk Dalia Das sebok kwmajakrokni khoroksa thanai sal kisa swkang samung sitra tangnairok bai chopropjakmani nok hukrok apatimungno twi khuk khengkha tei samung sitra tangnairokno kwrakni slai kwrak majra rinani bagwibo sanmung narwkha. 10,323 শিক্ষকদের উপর আক্রমণ কেন হলো? সরকার জবাব চাই, জবাব দাও। জবাব চাই, জবাব দাও। 10,323 শিক্ষকদের বাড়িঘর ভাঙুন। আপনারা সবাই জানেন, সবাই দেখেছেন এবং সারা রাজ্যবাসী দেখেছে যে এই উপনির্বাচন হলো আমাদের রাজ্যে, এরপর যে একটা রাজ্যে সন্ত্রাস চলছে, আক্রমণ চলছে, আমাদের 10,323 শিক্ষকরা চাকরিচ্যুত, আমাদের রোজগার নেই, আমরা কোনো মতে জীবনযাপন করছি। কিভাবে জীবনযাপন করছি আপনারা সবাই জানেন। আমরা চাকরির জন্য হন্য হয়ে ঘুরছি, আন্দোলন করছি, সরকার আমাদেরকে লাঠিপেটা করছে, জলকামান দিচ্ছে, তারপরও দেখছি আমরা দুবেলা দুমুঠো ভাত খাওয়ার জন্য, ভাতের জন্য, রোজগারের জন্য হন্য হয়ে ঘুরছি। আমাদের দুর্দশার অন্ত নেই। এই পরিস্থিতিতেও আমাদের বাড়ি ঘরে, আমাদের শিক্ষকদের বাড়ি ঘরে শিক্ষকদের উপর প্রাণঘাতী হামলা হচ্ছে। রবিবার, গত রবিবার 26শে জুন উপনির্বাচনের রেজাল্ট আউট হলো। আপনারা দেখেছেন যে আমাদের শিক্ষিকা, আমাদের সঙ্গে আছে টুটু ম্যাডাম, ওনার বাড়িতে বাইক বাহিনী, বাইকে করে 15-20 জন ঢুকেছে, শাবল দিয়ে গেট ভেঙে বাড়ি ঘরের মানে একটা খাওয়ার বাসন পর্যন্ত রাখেনি, টিভি থেকে শুরু করে সব মানে আসবাবপত্র তছনছ করে দিয়েছে। ভাড়াটিয়া, কোনো মতে চাকরিচ্যুত শিক্ষিকা, কোনো রোজগারের রাস্তা নেই, ভাড়া দিয়ে চলেন, ঘর ভাড়া দিয়ে। ভাড়াটিয়া ঘরে ঢুকে মানে যে বাচ্চাদের যে পড়াশোনার যে নোটগুলো, পরীক্ষা চলছে, নোটগুলো ছিঁড়ে ফেলে দিয়েছে, বা ভাড়াঘরের জিনিসপত্র তছনছ করে দিয়েছে। টুটু ম্যাডামরা বাড়ি থেকে পালিয়ে কোনো রকম মানে প্রাণ রক্ষা করেছেন। আমাদের রাজীব স্যার, রামনগরে রাজীব দাস স্যার, 10,323 শিক্ষক, ওনাকে রাস্তায় আটকেছে, আটকে মারধর করে বাইক টাইক ভেঙে দিয়েছে। তারপর আমাদের মনীষা ম্যাডাম, রামনগর 8 নম্বর, আপনারা দেখেছেন সোশ্যাল মিডিয়াতে এবং বিভিন্ন পেপারে উঠেছে, উনাকে রাত্রে বাড়িতে 11:30টায় গেট ভেঙে ঢুকে, 10-15 জন ঢুকে সারা বাড়ি ঘর ভেঙে ওনার কাকা শ্বশুরের মাথা ফাটালো, মশারি ভেঙে, মশারি কেটে, মানে রড দিয়ে বাড়ি টাড়ি দিয়ে ওনার মাথা ফাটিয়ে দিল, হাত, মানে আপনারা দেখেছেন, সবাই দেখেছে। আমাদের চাকরিচ্যুত শিক্ষিকা মনীষা দেব, তার গায়ে হাত দেওয়ার চেষ্টা করেছেন। উনি নিজেকে, নিজের ইজ্জত বাঁচানোর জন্য উনি যখন রক্ষা করতে গেছেন নিজের ইজ্জত, তখন উনার মাথায় রড দিয়ে বাড়ি দিয়েছেন। আপনারা দেখেছেন মনীষা ম্যাডামের মাথায় পাঁচটা না সাতটা সেলাই লেগেছে। উনার বাড়িতে উনার ছোট মেয়েটাকে বাড়ি দিয়েছে রড ফড দিয়ে। আমরা গেছিলাম ওর বাড়িতে। আমাদের যে এই পরিস্থিতি, এর আগেও আপনারা দেখেছেন আমাদের শিক্ষকদের বাড়িতে বোমা দেওয়া হয়েছে। শিক্ষকদের, ভাস্কর পাল, আমাদের নেতাজি চুমুনি, ওকে দোকান থেকে, বাড়ি থেকে ভাঙচুর করে, বাড়ি থেকে বের করে মেরেছে। ভাস্কর দেব গান্ধীগ্রাম বোমা নিক্ষেপ করেছে। আমরা যাব কোথায় বলুন তো? আমাদের চাকরি নেই। এই অবস্থায় যদি আমাদের উপর আক্রমণ হয়, রোজগার নেই, তাহলে এটা আমরা কি বুঝবো যে রাজ্যে অরাজকতা, সরকার মানে ঠিক মতো তাদের কাজ করতে পারছে না, পুলিশ প্রশাসন আমাদের নিরাপত্তা দিতে পারছে না, আমরা যাবোটা কোথায়? আমাদের নিরাপত্তা দরকার। আমাদের চাকরি নেই, অসহায়, এর উপর আমাদের বাড়ি ঘরে আক্রমণ, প্রাণঘাতী আক্রমণ, জিনিসপত্র তছনছ করে নষ্ট করে দিচ্ছে সম্পত্তি। আমাদের এগুলো জুড়ানোর মানে অবস্থা নেই। দুবেলা ভাত খাওয়ার যার অবস্থা নেই, সে জিনিসগুলো কিভাবে জুড়াবে? আমার সঙ্গে টুটু ম্যাডাম আছে, ওনার কাছ থেকে আপনারা শুনতে পাবেন। আমরা বলবো যে 10,323 উপর আক্রমণ করা হচ্ছে কি আন্দোলন বন্ধ করার জন্য? যে আমরা সরকারের কাছে চাকরি চাইবো না, এটা কি ইন্টেনশনালি করা হচ্ছে? মানে ইন্টেনশনালি আমাদের উপর আক্রমণ করলে আমরা সবাই ভয়ে ঘরে বসে যাব, এটা যদি ভাবেন তাহলে সরকার ভুল ভাবেন। যারা করছে, যে দুষ্কৃতিকারীরা করছে, তারা ভুল ভাবছেন। আমরা আজকে এসপি ওয়েস্টের কাছে এসছি ডেপুটেশন দিতে যে আমাদের নিরাপত্তা চাই, আমাদের শিক্ষকদের উপর যে প্রাণঘাতী আক্রমণ, আমাদের শিক্ষকদের উপর যে বাড়িঘর তছনছ করে একদম থালা গ্লাস, ভাত খাওয়ার যে থাল গ্লাস এবং ঘরের যে উনুন, মানে চুলাগুলি পর্যন্ত কেটে ভেঙে গুঁড়ো করে দিয়েছে। তাহলে আপনারা বুঝুন আমাদের অবস্থাটা। এই অবস্থায় যদি তারা আমাদেরকে আরো সর্বস্বান্ত করে দেয়, হাতে ভাতে সব দিকে মারছে এরা, তাহলে আমরা যাবোটা কোথায়? রাজ্যে কি আমরা থাকবো না থাকবো না, কি করব? আমরা তো রাজ্যেরই সন্তান, তাহলে আমাদের নিরাপত্তা দিতে হবে। এর জন্য আমরা এসপি ওয়েস্টের কাছে এসছি ডেপুটেশন দিতে যে আমাদের নিরাপত্তা চাই, আমাদের বাড়ি ঘর রক্ষা করা হোক, আমাদের প্রাণ রক্ষা করা হোক এবং দুষ্কৃতিকারীদের অবিলম্বে, যারা আক্রমণ করেছেন তাদের অনেককেই আমাদের, যাদের উপর আক্রমণ হয়েছে তারা চিনেছেন এবং তাদেরকে অবিলম্বে ধরে গ্রেপ্তার করে শাস্তি, মানে দৃষ্টান্তমূলক শাস্তি দেওয়া হোক। এটাই আমরা দাবি করার জন্য আজকে এসেছি এসপি ওয়েস্টের কাছে ডেপুটেশন দিতে। আমার সঙ্গে টুটু ম্যাডাম আছেন। কতজন এসছেন আপনারা আজকে? অনেকে আসছে, অনেকে তো বাড়ি ঘরে কাজ টাজ করে আসছে এবং আজকে সোমবার, হ্যাঁ, বিভিন্ন প্রাইভেট কাজে লেগে গেছে আমাদের 10,323 শিক্ষকরা, ফলে সবাই আসতে পারছেন না। যারা আসছেন তাদেরকে নিয়ে আপাতত আমরা করছি, সবাই আসবেন এবং কেউ কেউ এখন কাজে লেগে Emergency service o ereng ereng call khaio hor bwtharni bendera thwngmani kok sai tongmung kaisa phika Teliamura bwkhakse amchaio. Emergency service o ereng ereng call khai hor bwtharni bendera phatsa thwngmani kok sai tongmung kaisa phika patimung tangsalo Teliamura hor bwtharni benderani habanogo. Emergency safety thani o hor bwtharni bendera belai no bwskango akokjak tei samung bo kaham kheno khlaio. 24 hour no mokol phiyogwi tonio, jephuru phano mungsa kotor patimung rok patiwi thangkhe tong kosong thani lukurokno sebinani bagwi phiyaba hodao khoroksa khoroknwi call khai haino phatra thangnai thwngwi no tongo. Tangsalo Teliamura Horbajani habanogo kaisa call phaimani Teliamura thana khobjak HR wing Teliamura Khowai laharo kaisa lahar patimung pati kaisani, phiyaba Horbajani media rok patimung thaio thang sui khe nukha mungsa lahar patimani rok abo hai mangpili rok kwrwi haini bai habanogo kiphilwi phailaikha. Teisa Korailong petrol pump bwskango lahar patimung pati kaisani koktwma sokphaikhe aro bo thangwi naikha, phiyaba aro bo haino hai. Waisa ya, wainwi ya, waithamo bo haino hai Sibsing Goria amchaio lahar pati kaisani call sokphaikhe aro bo thangwi naikha, aro bo thangwi nukha lahar patimani mungsa mangpili kwrwi. Patimungno twi Horbajani tangbedekni khoroksa adong eba sebok saka, waitham waitham omo hai khe Horbajani media rokno call khlaiwi phataro thwngmani belaino chaya, aboni bagwino Teliamura amchaini lukurokno abo hai khe disturb eba call khlainani bagwi call ta khlai di hin saka. স্কুলের সামনে, হ্যাঁ, আয়া তো পাইছি না। তারপর আবার যোগাযোগ করলাম অফিসের সঙ্গে, তারপর কইছে বিওসির সামনে ভিতরে। তারপর এইখানেও পাইছি না, আবার ওখানে কয় ষোলোগড়িয়া। ষোলোগড়িয়া ভিতরে ঢুকলাম, ঢুকেও কোনো কিছু পাইছি না। কি মনে করছেন, এটা ফেক কল? বোঝা যাইতেছে এটা ফেক কল। এখন তো ফেক কল ধরা অইব। যাতে কেউ এইভাবে ফেক কল দেয়, আমরা যাতে না আনে, কারণ এই সময় তো বড় দুর্ঘটনা হইলে আমরা পাইতো না, আমরা তো এই পেরেশানি পাইতো। এই তোমরার মাধ্যমে জানাই দিব আর কি, যাতে এইভাবে আর কেউ ফেক কল দেয় না আনে। Bwskangni Kharchi mwtaino twi kaisa koktwma thumnai panda khlaijakha Khoyarpurni conference hall nogo. Bwskangni 7 July salmarini simi chengjana thangwi tongo kwcham Agulio tongma Khoyarpurni chibrwi mwtaini ter. A terno rwgwino kaisa koktwma thumnai panda khlaijakha Tangsalo Khoyarpurni conference hall nogo, aro manjakha Bidhan Sabhani khukpang eba amchaini MLA Ratan Chakraborty tei Kharchi mwtaini committee ni adongrok. Koktwma thumnai bwskango MLA Ratan Chakraborty saka, bwskangni terno rwgwi ter tongnai salchini romwi ter chengwi riphainai hakotorni Union Minister Protima Bhumik, logio manjaknai Tiprasa Hamkrai Montri Rampada Jamatia, hasteni kokthum hukumu mukumu tangbedekni Montri Sushanta Chowdhury, Montri Prem Kumar Reang khobwi kubuni adongrok. Koktwma thumnai bwskango Montri saka, laithangnai bisingni romwi coronavirus akrama bai terrok wngliya, aboni bagwino taklai bisio jerok mwtaio phainai, tero phainai borokno mask thubui phainani bagwi bo koimung narwkha Bidhan Sabhani khukpang eba amchaini MLA Ratan Chakraborty. আজকে যে কারণে আমরা আপনাদের আমন্ত্রণ করেছি, আপনারা জানেন যে আমাদের শতাব্দী প্রাচীন এবং ঐতিহ্যবাহী যে খার্চি মেলা 7 দিনব্যাপী যেটা হয়, সেটা আগামী 7 তারিখ, 7ই জুলাই উদ্বোধন হতে যাচ্ছে। এবং এই প্রসঙ্গে বলে রাখা দরকার যে শুধু ত্রিপুরায় না, নর্থ ইস্টেও কোথাও মানে 7 দিনব্যাপী কোনো মেলা এই ধরনের হয় বলে আমার জানা নেই। বিশাল সংখ্যক ধর্মপ্রাণ মানুষ বা অন্যান্য দর্শনার্থীরা পূজা এবং মেলায় অংশগ্রহণ করে। গত 2 বছর কোভিডের কারণে এই মেলা বন্ধ থাকায় এবার বিশাল একটা প্রত্যাশা মানুষের মনে তৈরি হয়েছে। সে কারণে আমরা ধারণা করছি যে এবার যদি প্রকৃতি আমাদের সহায়তা করে, তাহলে রেকর্ড সংখ্যক ভিড় এখানে হবে। এবং সেই দিন উদ্বোধনী অনুষ্ঠান, এই উদ্বোধনী অনুষ্ঠানে উদ্বোধক হিসেবে থাকবেন রাজ্যের বরিষ্ঠ মন্ত্রী শ্রী রামপদ জমাতিয়া, প্রধান অতিথি হিসাবে থাকবেন শ্রীমতী প্রতিমা ভৌমিক, কেন্দ্রীয় প্রতিমন্ত্রী, এবং সেই সঙ্গে উপস্থিত থাকবেন আমাদের তথ্য সংস্কৃতি মন্ত্রী ও ক্রীড়ামন্ত্রী সুশান্ত চৌধুরী মহোদয়, উপস্থিত থাকবেন আমাদের মাননীয় মন্ত্রী শ্রী প্রেম কুমার রিয়াং মহোদয়, তারপরে জগদীশ দেববর্মা, মাননীয় চেয়ারম্যান টিটিএডিসি, ধীরেন্দ্র দেববর্মা, মাননীয় বিধায়ক, অন্তরা দেব সরকার, মাননীয় সভাধিপতি পশ্চিম ত্রিপুরা জেলা, শ্রী দীপক মজুমদার, মাননীয় মেয়র আগরতলা পুর নিগম, শ্রী বিশ্বজিৎ শীল, চেয়ারম্যান পুরাতন আগরতলা পঞ্চায়েত সমিতি। এরা সবাই সম্মানিত অতিথি হিসেবে থাকবেন। বিশেষ অতিথি হিসেবে থাকবেন শ্রী দেবপ্রিয় বর্ধন, জেলা শাসক ও সমাহর্তা পশ্চিম ত্রিপুরা, তড়িৎ কান্তি চাকমা, অধিকর্তা পর্যটন দপ্তর, রতন বিশ্বাস, অধিকর্তা তথ্য সংস্কৃতি দপ্তর, জীবন কৃষ্ণ আচার্য, মহকুমা শাসক জিরানিয়া, অমিত কুমার নন্দী, বিশিষ্ট সঙ্গে আমন্ত্রণ জানাচ্ছি। সবাই যাতে একটু সাবধানতা অবলম্বন করেন এবং আমরা আবেদন জানাবো মাস্ক পরে যাতে আসেন, কারণ কোভিড এখনো শেষ হয়নি। কোভিডের থাবা কোথাও। কোথাও কোথাও বেড়েছে। সেই দিক থেকে সবাইকে একটু সতর্ক থাকার আহ্বান জানাবো। এবারও মেলায় আমাদের দুটো মঞ্চ থাকবে, সাংস্কৃতিক মঞ্চ। সেখানে আমাদের প্রায় 1 থেকে 1500 শিল্পী অংশগ্রহণ করবেন, রাজ্য এবং বহিরাজ্য থেকেও। যদিও নর্থ ইস্টের এদিকে দুর্যোগের কারণে খুবই খারাপ অবস্থা, মণিপুর, শিলচর, বিভিন্ন জায়গায় এফেক্টেড হয়েছে। তবু আমরা আশা করছি 7 তারিখের মধ্যেই একটা দল সেখানে এনএজেডসিসিকে রিকোয়েস্ট করা হয়েছে পাঠানোর জন্য। আর এছাড়া সাধু সন্তদের জন্য থাকা খাওয়ার সুব্যবস্থা আছে। গত 2 বছরও আমরা করেছিলাম। ফুড কোর্ট থাকবে, শিশুদের প্রতিযোগিতা থাকবে, তারপরে আপনার আনন্দমেলা, বিভিন্নভাবে বাচ্চাদের বিনোদন করা, সেগুলো অলরেডি ইনস্টল হয়ে যাচ্ছে। আর মাঝখানে একটা দিন আমরা, খুব সম্ভবত শনিবার, আমরা রাজ্যের বিশিষ্ট কৃতি সন্তান যারা, যারা খেলাধুলার ক্ষেত্রে হোক বা সর্বভারতীয় প্রতিযোগিতায় সম্মান এনে দিয়েছেন ত্রিপুরাকে, শিল্পী, যে কোনো ধরনের, তাদেরকে এবং আমাদের এই এলাকার যারা মেধাবী এবং দুস্থ ছাত্রছাত্রী তাদেরকে এবং দিব্যাঙ্গজন যারা আছে তাদেরকে আমরা এখানে অভিনন্দন জানাবো এবং কিছু সাম্মানিক দিয়ে তাদের আর্থিকভাবেও আমরা সাহায্য করার চেষ্টা করব। এছাড়া আরেকটা আকর্ষণ এবার থাকবে জাদু প্রদর্শনী। জাদু প্রদর্শনীর দিনটা হচ্ছে 12 তারিখ। 12 তারিখ এই মুক্তমালা মঞ্চ, কৃষ্ণমালা মঞ্চেই হবে। সেটা সর্বভারতীয় ক্ষেত্রে সুনাম অর্জনকারী একজন আছেন জাদুঘর, তিনি ধর্মনগর থেকে আসবেন। তাকে আমরা আমন্ত্রণ জানিয়েছি, তিনি খুব সুন্দর জাদু প্রদর্শনী করবেন সবার মনোরঞ্জনের জন্য। তো আমি সবার কাছে আবারও আবেদন জানাতে চাই যে এই Skill Development Workshop for Print Media Agartala Kempir Bazar Sipato panda chengsawi eba workshop chengsawi phiyogwi rikha hasteni kokthum hukumu mukumu tangbedeni montri Sushanta Chowdhury. Skill Development Workshop for Print Media Agartala Kempir Bazar Sipato panda chengsawi rikha workshop hasteni kokthum hukumu mukumu montri Sushanta Chowdhury logio manjakha tangbedeni dagiphang Ratan Biswas khoboi kubuni adongrok. Chati musingwi a salni workshop chengsawi rikha montri Sushanta Chowdhury karwibo manjakphani joto adongrok. Pandao kok sana thangwi montri Sushanta Chowdhury sakha, koktwma thumnani bagwi insurance khoktham rasai khlaijakha, khok ba rasai khlainani bagwi tabuk koksilchamung kasawi tongo, phiyaba swkango khoktham rasai phano kwrwi hwnwi kok sakha. সবাইকে নমস্কার জানাই। After that, we'll have the technical session. So I would like to be very precise on the subject. It is on skill development for print media friends. In fact, when I took over as a minister of ICA on 31st of August 2021, immediately after, in the first week of September, we had a program in State Guest House, Agartala, wherein various media friends were present. And in course of discussion, we decided to organize such a program where we impart education to the media fraternity, to the media friends, for their benevolence, for their betterment in the coming time. But due to the COVID pandemic, this program was in fact scheduled to be held long back, 3 months back. But due to the COVID pandemic and Omicron, we could not conduct this on proper time. But of late, I thank the director and the other officials of ICA department who has taken this initiative to organize this program today. And after that also, we have a session, 2-day session for print media as well as web media. And this session, which has been organized for the print media friends, that will also continue for 2 days. Not concocted. Personal animosity কে ফুলফিল করার জন্য সেখানে সোশ্যালি তাকে হেয় প্রতিপন্ন করলাম, রাজনৈতিকভাবে তাকে হেয় প্রতিপন্ন করলাম, এই জিনিসটা যেন না হয়, আমরা আহ্বান রাখতে পারি। বাকি জিনিসগুলো আপনাদের ফলো করতে হবে। I sincerely believe and hope this workshop will fetch the positive desired result that has been intended to, and in the coming times, the quality of media in our state would be at par with the other developed states in our country. আমাদের মানুষরা এখানে আছেন, Times of ইন্ডিয়াতে কাজ করেছেন, বড় বড় হাউসগুলোতে কাজ করেছেন। বড় বড় হাউসগুলো সরকারের উপর তাকিয়ে থাকে না, তারা নিজেদের খরচায় বাইরে থেকে ট্রেনিং দিয়ে আসে। Professor Suresh was, we are discussing amongst each other that the IC department, once they can get into a MoU with our university, so that on regular intervals we can impart such type of training to the media fraternity here. IC minister সবসময় থাকবে না, ডাইরেক্টর সবসময় থাকবে না, but chair will remain. Whoever becomes the director, whoever becomes the minister of IC department, আগামী দিনে আপনাদের সঙ্গে মিলে কাজ করতে হবে। And if we get into a MoU with the university in the coming times, that will be quite beneficial for you people. এটা আমার জন্য নয়, রতন বিশ্বাসের জন্য নয়, আমরা চিরকাল এই চেয়ারে থাকবো না কিন্তু, কিন্তু আপনারা মিডিয়াতে থাকবেন। আপনাদের ভালো হলে মিডিয়ার ক্ষেত্রে আপনাদের রাইটিংটা যখন ভালো হবে, তখন automatically you will earn name and fame. মানুষ অ্যাকসেপ্ট করতে হবে। আমি লিখতে পারি, কিন্তু পাবলিক অ্যাকসেপ্ট করতে হবে। পাবলিক যদি অ্যাকসেপ্ট না করে, তো দেখবেন আপনি গ্রাফ যেখানে থাকবেন, ডিক্লাইনটা কিভাবে হয় সমস্ত দিক থেকে। সুতরাং বাকিটা আপনাদেরকে ফলো করতে হবে, my dear media friends. তো I wish this workshop to be a grand success. যা নলেজ আপনারা নেবেন এখান থেকে। আজকে যারা প্রধান অতিথি, resource person from Raipur and Madhya Pradesh, ওদের বক্তব্যে একটা জিনিস পরিষ্কার যে একটা হচ্ছে ভারতবর্ষের largest mass communication and journalism university থেকে ওনার vice chancellor professor Suresh, আরেকজন হচ্ছেন আমাদের বলদেব ভাই শর্মাজি, ভাইস চ্যান্সেলর যিনি Kushabai Thakre University of Journalism and Mass Communication। ওনার যে টেকনিক্যাল সেশনগুলো থাকবে, তাতে আপনাদের চলার পথে, কারণ জার্নালিজম হচ্ছে একটা নোবেল প্রফেশন। যিনি বললেন যে আমরা বলি fourth pillar of democracy, কিন্তু অনেক সময় দেখা যায়, when I took entry and sitting with Baldev Bhai Sharmaji, he congratulated me for organizing such program. But in a dim cavern of my mind, I would like to confess here very honestly, the way things are moving ahead in our state, this cannot be called true journalism. যেটা হচ্ছে, যেটা intentionally একটা অংশ থেকে চালিয়ে যাওয়ার চেষ্টা হচ্ছে, সেটা মনে হয় না যে সত্যিকারের journalism. I am not a student of journalism. এখানে জার্নালিজম পাঠ শেখানোর জন্য রিসোর্স পার্সনরা আছেন, আপনাদেরকে শেখাবেন। তো আমরা মনে করি, in today's perspective, আজকের সময়ে যা চলছে, তাতে এই যে সেশনটা আপনাদের, আমাদের রাজ্যে গণতন্ত্রের পক্ষে অনেকটাই শুভকর হবে, অনেকটাই সেখানে সাবলীল হবে। এবং সেই জিনিসগুলো বিবেচনা করেই, যেটা আজ থেকে কয়েক মাস আগে state guest house আলোচনায় উঠে এসেছিল, যেটা ওয়ার্কশপ করা যায় কিনা সবাইকে নিয়ে, ডাইরেক্টর, সেক্রেটারি আমরা মিলে সিদ্ধান্ত নিলাম যে কাকে রাখবো, কাকে রাখবো না, ত্রিপুরা থেকে কাকে রাখবো, বাইরে থেকে কাকে রাখবো। আমরা এমন এমন এমিনেন্ট যারা ইলেকট্রনিক মিডিয়ারও আছেন, তাদের সাথেও কথা বলেছি, আলোচনা হয়েছে। কেউ বিদেশে আছেন, কেউ আসতে পারছেন না, ওদের ডেট হলে আমাদের হচ্ছে না, আমাদের হলে ওদের হচ্ছে না। মাঝখানে ওমিক্রন, কোভিড, তার জন্য অনেকটাই আমরা পিছিয়ে গেছি। নির্বাচন, বিভিন্ন ঘাত প্রতিঘাতের মধ্যে দিয়ে চলতে হচ্ছে, কিন্তু আজকে আমরা ফাইনালি এটা সিদ্ধান্ত নিয়েছি। তো ওনারা যে যে পার্ট আপনারা শিখবেন, সেটাকে আগামী দিনে আপনারা ফলো করবেন। কারণ আমার একটা ভিউজ, আমি ভাবছি, একটা ইলিউশন, একটা গল্প তৈরি করলাম, করে এটাকে পত্রিকার মধ্যে নিউজ আকারে দিয়ে দিলাম। আমরা একটুকু ভাবি না একটা অংশ, যে এতে করে একটা মানুষের সামাজিক, একটা মানুষের রাজনৈতিক, একটা মানুষের পারিবারিক, তার যে ক্ষতি হচ্ছে। This is beyond ethics, below the belt. আঘাত করা, মুখ্যমন্ত্রী সম্পর্কে একটা রিমার্ক করে দিলাম, কোনো মন্ত্রী সম্পর্কে একটা রিমার্ক করে দিলাম, বিশিষ্ট একটা ব্যক্তি সম্পর্কে একটা লিখে দিলাম, এমন একটা নিউজ দিলাম, which is far away from, সত্যের সঙ্গে যার কোথাও যোগাযোগ নেই, কিন্তু কাউকে খুশি করার জন্য। আমি ওই ভদ্রলোককে দেখতে পারি না, তার জন্য আমার ব্যক্তিগত রাগ মেটানোর জন্য, বা কেউ আমাকে দিয়ে করিয়েছে, বা আমার নিজস্ব চাহিদা পূরণ হচ্ছে না, তার জন্য আমার তার বিরুদ্ধে আমার লেগে থাকতে হবে, তাকে হেয় প্রতিপন্ন করতে হবে। This cannot be called true journalism, my dear friends. এখানে আমাদের অনেক বড় বড় হাউস থেকে, ছোট হাউস থেকে এসছেন সাংবাদিক বন্ধুরা। আমাদের প্রত্যেকের সঙ্গে আমাদের প্রত্যেকের পরিচয় রয়েছে। This government is a pro media government. আপনারা নিজের বিবেককে জিজ্ঞাসা করুন যে বর্তমানে মিডিয়ার যা স্বাধীনতা, বর্তমানে মিডিয়ার যা ফ্যাসিলিটি, বর্তমানে মিডিয়া নিয়ে সরকারের যা চিন্তা ভাবনা, whether this was there in the earlier times, আপনারা বিচার করবেন। মিডিয়ার জন্য আমরা কতটুকু চিন্তা করি, বা মিডিয়া ফ্রেটার্নিটিকে বাঁচিয়ে রাখার জন্য, ইউনাইটেড রাখার জন্য, মিডিয়া ফ্রেটার্নিটিকে আগামী দিনে, যেহেতু আপনারা এটাকে প্রফেশন হিসেবে ধরে নিয়েছেন, তাই আগামী দিনে যাতে আপনারা আপনাদের প্রফেশন নিয়ে সুন্দরভাবে চলতে পারেন, আপনাদের লাইফ, আপনাদের সোসাইটিতে যেন মাথা উঁচু করে আপনারা চলতে পারেন, তার জন্য আমাদের সিদ্ধান্ত। And you will be happy to know, the government, we have already taken a cabinet decision and it has been ventilated to you also regarding that health insurance policy for the media people. Per annum 3 lakhs that will be dedicated to the media individually. In the coming times, we'll take another decision in the cabinet to increase the number of accredited journalists. বিভিন্ন house থেকে application গেছে, আমরা সেগুলোকে sorting করছি। আমরা সেগুলোকে sorting করে খুব শীঘ্রই আরো অ্যাক্রিডিয়েটেড জার্নালিস্টের সংখ্যাগুলো আমরা বৃদ্ধি পাবো, so that all of you can avail the health insurance policy, health insurance. কেউ ছিল বিগত দিনে আপনাদের সাংবাদিকদের ইন্স্যুরেন্স নিয়ে কথা বলা? আমরা করেছি সেটা। কিন্তু এটা করেছি, মনে তখন দুঃখ হয় যখন একটা অংশ থেকে বলা হয় যে না, 3 লক্ষ কেন, 5 লক্ষ কেন হলো না? আগে তো 3 লক্ষই ছিল না, 30,000ও ছিল না, 3,000ও ছিল না। আজকে সেটাকে আমরা 3 লক্ষ করেছি। এখন বলছে 3 লক্ষ না, এটাকে 5 লক্ষ করতে হবে। তো এই যে fault finding attitude, Shiva খেরার একটা বিশেষ উক্তি আমি এখানে বলছি। শিব খেরা বলছিলেন, মোটিভেশনের জন্য আমরাও অনেক সময় শিব খেরাকে পড়তাম বা পড়ি, যে fault finders will find fault even in paradise. স্বর্গে গিয়েও যারা ফল্ট ফাইন্ডার্স, তাকে যদি স্বর্গেও পাঠিয়ে দেওয়া হয়, সব থেকে উত্তম স্থান যেখানে, সে সেখানে গিয়েও দোষ ধরবে স্বর্গে গিয়ে। তো সেটাকে দিয়ে যদি আমরা মনে করি we'll be driven by this negative attitude always, তবে এটা আমাদের রাজ্যের ক্ষতি হবে, আমার মরালিটি, আমার এথিক্স, সেটা বিসর্জিত হবে, আমার মানুষ মিসগাইডেড হবে। আর fourth pillar of democracy হিসাবে আমার মনে হয় না এটা কাঙ্ক্ষিত জিনিস। সুতরাং আপনাদের প্রত্যেকের কাছে আমাদের আহ্বান থাকবে, we have taken the initiative. We can take initiative, কিন্তু that other parts, যেটা ডিসকাশনের স্পিরিট, ডিসকাশনের যেটা moral of the story, সেটাকে আপনাদেরকে সেটাকে আগামী দিনে ফলো করতে হবে আপনার লেখনির মাধ্যমে, প্রিন্ট মিডিয়া, যে আপনারা যে প্রফেশনে রয়েছেন, সেই প্রফেশনে আপনাদের লেখনির মাধ্যমে করতে হবে। যেটা বলেছেন আমাদের সুরেশজি, ওয়েব মিডিয়াতে ডিলিট করা যায়, ইলেকট্রনিক মিডিয়াতে আপনি ওমিট করতে পারবেন, প্রিন্ট মিডিয়াতে পারবেন না। Once it is published, it is permanent. যতক্ষণ পর্যন্ত এডিট করার সুযোগ থাকে, ক্রস ভেরিফিকেশন করে, সত্যতা যাচাই করে, facts and figure যাচাই করে আপনারা নিউজ করুন। You are at liberty. আর সরকারকে হেয় প্রতিপন্ন করার জন্য, আমি জানি এখানে হয়তো অনেকে ভিডিওটা দিয়ে দেবেন, গিয়ে কোনো এক চ্যানেল থেকে বলবে যে সুশান্ত চৌধুরী মাননীয় মন্ত্রী পাঠ শেখালেন মিডিয়াকে। We are ready for that. আমি জানি কালকে কোনো সংবাদপত্র হয়তো আসবে, কেউ বলবে যে 40 বছরের সাংবাদিকতা, আমাকে, boy of yesterday is teaching me, অনেকে বলবে, কিন্তু কারোর সঙ্গে ব্যক্তিগত কোনো শত্রুতা নয়। কষ্ট হয়, দুঃখ হয় তখনই যখন দেখি যে আমরা মিডিয়ার জন্য কি চিন্তা করি, আর একটা শ্রেণীর মিডিয়া নিজের স্বার্থ সিদ্ধির জন্য কি ধরনের লেখনী করে তারা ব্যক্তিগতভাবে সেখানে আক্রমণ করছে। মিডিয়ার ভাষা, যে ওয়ার্ড ইউজ করা হয়, অনেকে বলে যেগুলো, this is not journalism, this is not reporting. What is reporting? What is the definition of a reporter? The person who reports, he is called as a reporter. And true reporting, কিভাবে আমরা ডিফাইন করব ট্রু রিপোর্টিং কে? মিথ্যার আশ্রয় নিয়ে, যা সত্যের সঙ্গে কোনো যোগাযোগ নেই, যে ব্যক্তির সঙ্গে এলিগেশন এসছে বা যে ব্যক্তির সম্পর্কে বলা হচ্ছে সেই ব্যক্তির সঙ্গে কথা না বলে, অথেন্টিসিটি থাকবে না। আমরা এই জিনিসটা আশা করতে পারি না আপনাদের কাছ থেকে। রাজ্যের মানুষ এই জিনিসটা আশা করতে পারে না আপনাদের কাছ থেকে। মুখ্যমন্ত্রী সম্পর্কে লিখে দিলাম, আজকে ভালো লিখলাম, কালকে আবার খারাপ লিখে দিলাম, আজকে খারাপ লিখলাম, পরশুদিন আবার ভালো লিখে দিলাম। দুই ব্যক্তির মধ্যে লড়াইয়ের চিন্তা ভাবনা, এই যে approach, this is very dangerous. কেউ বলছে যে মুখ্যমন্ত্রীর ঘরে, প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রীর ঘরে এত কোটি টাকা রয়েছে। Have you seen it? আমরা যদি প্রশ্ন করি, মুখ্যমন্ত্রী বাড়ির সামনে হয়তো দুটো গাড়ি গেছে, বলছে, "তাড়াতাড়ি যাও, তাড়াতাড়ি যাও, টাকাগুলো সরিয়ে নিয়ে যাচ্ছে, মিডিয়া নিয়ে, ক্যামেরা নিয়ে যাও।" তো এই যদি অ্যাপ্রোচ হয়, এই যদি মেন্টালিটি হয়, এই যদি তাদের ইন্টেনশন হয়, ডিজাস্টার হবে আগামী দিনে, যদি আমরা তার থেকে ঘুরে না থাকি। At the end of the day, আমরা যখন মার্চ এন্ডিং হয়, we draw up the balance sheet कि हमारी कंपनी का कितना प्रॉफिट हुआ, कितना लॉस हुआ। তো আপনারা যারা মিডিয়া ফ্রেটার্নিটিতে আছেন, মিডিয়া বন্ধুরা আছেন, বলদেবজি বলছিলেন যে छोटे मीडिया से हमने शुरू किया, এডিটর তক। এই যে জার্নি, একটা নোবেল প্রফেশন, এই জার্নিটার at the end of the day আপনি যখন হিসাব করবেন, আমি দায়িত্ব নিয়ে বলছি, আপনি হিসাব মিলাতে পারবেন না। Whether you are falling on loss or profit, আপনি সেটা হিসাব মিলাতে পারবেন না যে আমি আমার সারা জীবন করলাম, আমি as a journalist আমি কতটুকু name and fame earn করতে পেরেছি in terms of ethics, in terms of social reputation, in terms of acceptance, আপনি দেখবেন হিসাব মিলিয়ে পাবেন। তো my humble submission to all of you, my dear brothers and sisters, ladies and gentlemen, go ethical. সত্য যদি হয় আপনারা লিখুন সরকারের পক্ষে, ব্যক্তির পক্ষে, but it should be true reporting. Laithangnai salkisa swkang Kailashaharni Ramkrishna Rwngnok Kotoro bulaimano twi kok or patilaimani a patimungno kitingwino tini aroni principal bai malainani thangkha tei deputation riwikha TSF. Laithangnai June talni thamchi salmaribo Koilasohor Ramkrishna Rwngnok Kotoro rwngsranairokni bisingo ur patilaimani bulai toklai wnglaimani. A patimungo Tiprasa khoroknwi sikla bujakmani a patimung twi TSF ni phaisingtwi khadungma phunukjakha. A patimungno kitingwino tini SDM bai kok salaikha tei college ni principal bai malaiwi koimung bwlai yapharkha patimung bai kwrwngjakno kwrak majra rwnani bagwi. Aro thangwi manjakha TSF ni President Bishu Kumar Debbarma, TSF ni GS John Debbarma, Bibas Debbarma, Niren Tripura khobwi kubuni adongrok. जानते 30 जून इधर क्या हुआ था, कुछ स्टूडेंट लोग एक काउंसिल रूम में लेकर स्टूडेंट को मारपीट किया था। तो आज इसलिए हम लोग मेमोरेंडम सबमिट किया था कॉलेज के principal in-charge as well as to the SDM, SDPO, we have submitted the memorandum. So, हम लोग देखिए, ये एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है, इधर कोई वायलेंस करने के लिए वो सब नहीं है। Everyone should get the privilege to study peacefully, to prosper, to achieve what they want in their future. But ऐसे ही ये culture, violence culture prevail होने से कैसे स्टूडेंट लोग प्रॉस्पर होगा? ये सोसाइटी के लिए, ये होल त्रिपुरा सोसाइटी के लिए ठीक नहीं है। इसलिए ये कल्चर, ये गवर्नमेंट को रिक्वेस्ट करना पड़ेगा, हम करेगा, ये कल्चर, वायलेंस का कल्चर रुकना पड़ेगा। They should stop it. इसलिए हम लोग इधर आके आज हम लोग मेमोरेंडम दिया था to the principal. They have ensured us that they will protect the student community. कौन मारा? एक्चुअली कौन मारा? The student members, the student council member, ऐसे वो लोग, maybe the students who are here, they have beaten them. वो लोग मारा था। Who is the student council member here? You all knows very well. Actually उन लोग कोई पॉलिटिकल पार्टी का मेंबर है क्या? I don't see in political color regarding that. हम पॉलिटिकल कलर पे नहीं देखते हैं, लेकिन स्टूडेंट स्टूडेंट्स है, क्यों मारता है उस लोग? उन लोग का लिंक बैकअप हो सकता है, लेकिन ऐसा करना नहीं चाहिए। पुलिस स्टेशन में एफआईआर किया था? हम लोग मेमोरेंडम दिया था एसडीपीओ को और एसडीएम को भी दिया था। Bo jaga, bo jaga thangkha norok? Chwng tini SDM, SDPO, amtwi hai tai college o phainai chwng memorandum submit khlaikha. Tabuk jora o koijona rokno borok kuno action rwjana? Na borok no chwng abono saka, action nanani bagwi saka, borok action nakhanai abo borok bo chwngno sayako. To borok nahar tongo, chaitogwi tongo naharnani. Tai borok peace and harmony tai security rwnani student no borok amo kobok kha, borok kok narwk kha. Koi din rokni bisingo samung chari rijaknai hinwi sakha? Abo borokni thani, administration thani, borok tamo khai khaiya, abo chwng nasingnai, amo borokni thani chwng borok bai contact tongnai, follow up ma khlainai. Amtwi khaiwi chwrairokno hai khe ba student rokno bujakmano twi tamo sana? Naidi, bulaimani, toklaimani students rok, chini borok rok oro bujak tongo. A culture stop ma khlainai. Chwng joto ang abono koinai joto pori tongnai rok Tiprasa rokno bo chwng thansa ma tongnai je jaga phano pori tongthung. Chwng thansa khe ma bachanai, amtwi hai culture no chwng niji sak sakno rokha ma khlainai. Haini bagwi ang koinai joto pori tongnai Tiprasa rokno bo chwng jotono thansa khe bachana nangnai. Ang bagwi ang abono koboknai, chwng unity twi tongna nangnai. Sir, tei kaisa jaga phai khna phaikha, borok school o phainai rokbo kisa kirijagwi koyek jona rokbo school o phairang yangwi tongo. Obono rwle twi tamo sanai? Abo belai khe chaya, a culture jodi borok amtwi stop khai tongkha khe, haiphano chwng SDM bai kok salaikhe, SDM kok rwkha, je kunu problem amtwi tongkha khe, SDM no direct call khai, contact khai mano, borok student rok personally thangwi SDM bai kok sai mano. SDM bai, SDM sono kok rwkha, borok personally thangwi SDM ni oro malainai, borok bongni problem rokno sai mano, tai bongni borok contact khai mano SDM bai. Tei kaisa swngmung, borokno je phaiwi sahajyo khaipainai hai khe bong bai kok sapainai rokno borok ringwi principal rok bai kok salai rimani nukha khe borokno teisa warning rok rio hinwi khnao. Obo rok le tamo sanai amtwi rokno khnao? Na, amtwi rok no chwng bujortwi saimaya ang, haiphano amtwi hai wng tongo hwnkha khe chwng haino sring sring tonglak. Jodi amtwi wng tongo khe sring sring tongya, chwng bwskango tamo khaiman, chwng khainai democratic way, joto andolon nangmani andolon khai thanai chwng. Thanai salo Bojongnagar thana bai khopjak Durga Chowdhury para o khoroknwi siklani mang kwthwi manmani tini patimung bai kwrwngjak khoroksa romjakha. Thanai salo Bojongnagar thana bai khopjak Durga Chowdhury para o khoroknwi siklani mang kwthwi manmani patimung bai kwrwngjak khoroksa sikla romjakha, mung Rohit Sinha, umor khe bisi 30, nok Bubagra Khor Akurni Buddha Mondir amchaio. Naimwthangrok bai swngjakmani ulo romjaknai Rohit Singha sakha, sak baithang bo gosikha Puspok tei Basudev no butharkha hinwi. Rohit no karwi bo kubuni borok bini bayarok tongo hinwi bo sakha. Rohit naimwthangrokno sakha, Puspok Saha tei Basudev Debbarma bai sal kolok romwi no bayapni halok kaham tongmani, borok jora twgwi no Nandannogoro tongma rehabilitation rok phaio kephek manwi chama lamani kaham lamao thangnani bagwi. Rehabilitation center o samung khaio Rohit Sinha. Chasal horo bo Puspok tei Basudev thangmani Nandannogoro tongma rehabilitation o aro chuwak nwnglaimani, phiyaba aboni bisingo no bayap kichingni bisingo no kok banglainani chengkha. Haini bai Puspok tei Basudev no dwkhwi bai khawi Rohit khobwi bini bayaprok Puspok tei Basudev no kubuk manwi rod rok bai swprakha. Haini bai khoroknwi no lengwi thangkha tei langma bo chokha saimanwi Yakubu hinani bagwi Mangkwthwi Durga Chudhury parani Bindu Kumar bolongo khiklai riphaikha. কালকে তো আমরা খবর পাওয়ার পরে, কালকে আমরা খবর পাওয়ার পরে 12টার দিকে খবর পাই, 12টা 5-এ খবর পাওয়ার পরে আমরা যাই, যাওয়ার পরে যে আমরা এখানে দেখি দুইটা ডেড বডি, এটা আমরা এটা নিয়ন্ত্রণের চেষ্টা করি, নিয়ন্ত্রণের মধ্যে এরপরে এখানে পিএম ইনকোয়েস্ট করা হয়, এরপরে আমরা জিবিতে সেটা পাঠাই। এরপর? পোস্টমর্টমের জন্য। এরপরে আমরা রাত্রে সেটা একটা এফআইআর করা হয়, হ্যাঁ, ডেড বডিটা নুন হয়, এইভাবে এফআইআর করা হয়। এফআইআর করে আমরা সেটা তদন্ত করে একজনকে অ্যারেস্ট করছি। ওনার নাম হচ্ছে, একজন যে অ্যারেস্ট হচ্ছে, ওনার নাম হচ্ছে রোহিত কুমার সিনহা, বাবার নাম শঙ্কর কিশোর সিনহা, বাড়ি হচ্ছে পূজা নন্দননগর। ওনারে অ্যারেস্ট করা হচ্ছে, আজকে আমরা কোর্টে আমরা চালান করব এবং আমরা রিমান্ডের জন্য আমরা চাইছি ওনাকে। রিমান্ডের জন্য আমরা 7 দিন রিমান্ড আমরা প্রেয়ার করেছি। আরো কি নাম টাম পাওয়া গেছে? এটা একটু। তদন্ত চলছে এখন। আচ্ছা, কি কারণে মারা হয়েছে? প্রাথমিক তদন্তে কি পাইছেন? কি কারণে? না, এখনো তো কোনো কিছু হয়নি, তদন্ত চলছে। তদন্ত করার পরে বোঝা যাবে এটা কি কারণে এটা হয়েছে। যারে অ্যারেস্ট করা হয়েছে, সে কি স্বীকার করেছে যে হ্যাঁ, এটা তো আমরা তদন্তে বলেছে যে এটা উনি স্বীকার করেছে। Thank you. Soindom koktwma bwlaini kwcham koktwma thumnai Tapos Das laithangnai salo chopropjakmani samung sitra tangnairok bai. Soindom koktwma bwlaini kwcham koktwma thumnai Tapos Das laithangnai hor kuthugo Indranogor amchaio samung sitra tangnairok bai chopropjakha. Chopropjagwi bokhorok phatikha tei sakbo belai khe dukhu mankha, tabuk GB sakhamnogo sak naijagwi tongo, CT scan bo khlaijakha. Chopropjaknai Tapos Das Tripura Working Journalist Association ni khoroksa adong tongmani. নিয়ে এসেছি। ওনার মাথায় প্রচণ্ড আঘাত লেগেছে, হাত ভেঙে টুকরো হয়ে গেছে। ওনার শারীরিক অবস্থা খুবই খারাপ। চিকিৎসক তাকে জিবি হাসপাতালে ভর্তি করিয়েছেন। আমরা এই ঘটনার তীব্র নিন্দা জানাই। ত্রিপুরা working journalist association এ ধরনের প্রাণঘাতী হামলার নিন্দা জানিয়ে অবিলম্বে অভিযুক্তদের গ্রেপ্তার এবং কঠোর শাস্তিমূলক ব্যবস্থা গ্রহণের দাবি জানাচ্ছে। এভাবে একের পর এক সাংবাদিকদের হত্যা এবং সংবাদ মাধ্যম ও সাংবাদিকদের উপর হামলার ঘটনায় আমরা গভীরভাবে উদ্বিগ্ন। আমি আহ্বান জানাবো সমাজের সকল স্তরের জনগণ সংবাদপত্র এবং সাংবাদিকদের উপর আক্রমণকারীদের বিরুদ্ধে রুখে দাঁড়ান, কারণ সাংবাদিকরা সমাজের কল্যাণেই কাজ করেন। এটা কোনো রাজনৈতিক উদ্দেশ্য প্রণোদিত কাজ নয়, সমাজ কল্যাণে আমরা কাজ করি। অতএব আপনারাও আমাদের পাশে দাঁড়ান। এই বিষয়টা নিয়ে কি আইনের দ্বারস্থ হবে? অবশ্যই এই বিষয় নিয়ে তাপসবাবু নিজে এফআইআর করছেন এবং সন্দন পত্রিকার তরফ থেকেও একটি এফআইআর করা হচ্ছে বলে আমাদের জানানো হয়েছে। আমরা ওয়ার্কিং জার্নালিস্ট অ্যাসোসিয়েশনও এ ব্যাপারে পুলিশের দ্বারস্থ হচ্ছি। Bubagrani achaima salno kitingwi tabuk hasteo juda juda thaio palaijagwi tongo achaima sal. July talni 4 salmari wngkha Bubagrani achaima sal. Bubagrani achaima salno rwgwi achaima salni sal kisa swkang Bubagra sak baithang saklaimani bini achaima salno rwgwi tongthok chathok khlaiyaui, cake rok raiyaui, tong kosong tongnai lukurok jerok birmano khlaijak bigra khangra borokni nukhungo thangwi borokni samo bwchaui chubachuni yak phologwi tani bagwi. Aboni haikheno kok yachagwi Tipra Mothani sengkrakrokni simi chengwi tong kosong tongnai lukurokbo chubamungni yak phologwi juda juda samung bwtang yago naharmani nukjakha. Abo haikheno tini tangsalo Udaipur Killa Tipra Mothani Luajung bai Killa amchaio kaisa panda khlaijakha. Pandao thangwi manjakha TTAADC haphangni CEM Purno Chandra Jamatia. Koktwma thumnani bwskango CEM Purno Chandra Jamatia sakha, Bubagrani imang daktino supungjakthung tei Bubagrano umor logwi kwthang tongthung hwnwi diyaikha. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Joto chwng pal khe yapha khorang lainai. Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! CM sir ayuk lokthung! CM sir ayuk lokthung! CM sir ayuk lokthung! Tipra Motha. Puila o chini bubagrano hamjakma yapharwi, boni sak kaham tongthung, sak kaham khlaiwi ayuk kolok wngwi tongthung, chini dophano phiyoknani bagwi teibo phan kwbang nangthung chini bubagra. Tini chwng chini Killa Block Committee, Tipra, TWF, YTF joto kwthalaiwi Atrogla hatio kaisa panda, chwng kuthumlai panda simi ya, chwng chini janja poito chamani Ishwar mwtai Baba Goriani thani o chwng khulum salainai, suri lainai. Suri laimani bisingtwi chwng chini bubagrani je ideology chwngno je bo kok dagimani rokno chwng lukurokni bwskango sawi khna rwnai. Tini chini bubagra naio, tini boni birthday, boni achaimani salo chini chukya Tiprasa lukurokno bo chubanani bagwi koikha, dagikha, instruction rwkha. Hani bagwi chwng chini Killa Block Committee ni YTF ni wngwi tei baini part o chini YTF ni warriors rok thangwi chini chukya nukhungrokno tin baglaiwi tongo, khwnani simi samung chengnai duita jagao, kaisa hinkhe Semrao, kaisa hinkhe Kolomkai, a jagao thangwi chukya nukhungno tin rok baglainai. Teibo phainai salo chini bubagrani uansukmungno samung charwnani bagwi chwng chini joto Tiprani, Tiprasa rokno, chukya rokno chwng thansa khainani bagwi chwng samung khailainai. Tini aswkno haini hai mwtaini thani khulum sawi chini bubagra ayuk kolok wngwi tongthung, sak kaham wngwi tongthung, aswkno jotono hambai. Tipra Motha Matarbari RD Block Committee ni Udaipur Matarbari ni Kora Bazar kaisa panda khlaijakha achaima salo twi. Haste gwnangwino Bubagrani achaima sal palaijagwi tongo. Abo hai kheno tang salo Tipra Motha Matarbari RD Block Committee ni luajwng bai Udaipur Maharani Kora Bazaro Bubagrani achaima salo twi kaisa panda khlaijakha. Pandao chati mwswngwi panda chengsawi rikha Tipra Motha Matarbari Block Committee ni President Torani Sadhan Jamatia. A salni pandao bwrwirokno rirokbo bakjakha. Pandao BJP IPFT bodol yakarwi khoroksara bachiba voter Tipra Mothani bana romphaikha. Oro lamsogwi naharkha TTAADC haphangni Deputy CM Animesh Debbarma, manjakha logio TWF ni Kaskojwk Sindhu Kona Jamatia, YTF ni GS Birolal Noatia, Matarbari Block Committee ni President Torani Sadhan Jamatia no karwi kubuni adongrok. Tini oro je main leaders rok phasingo announcement wngkha 155 voters totally BJP, IPFT juda juda bodol yakarwi tini phaikha. Je borok bangra o ang yak bogwi tongo. Bobo IPFT yakarwi no tini phaidrop. Chwng oro, orono lamjak soknani bagwi chini Central Committee ni TWF ni President Sindhu Kanya Jamatia oro tongo. Ebong chini youth leader Birolal Noatia tongo. Prakash Chisim tongo. Chini block president Toroni Babu song soho juda juda adongrok, takhuk Sadon chongrok oro tongo. Chwng borokno khabai khukbai lamsakjago ebong mo 155 voters phaima bai mo elakao Tipra Motha teibo changa wngnai. Achaima salno rwgwi Tipra Motha ni luajijak panda, pandani achukphangno ang puilano chobani chibai yapharo. Chobani chibai yapharo chini TWF ni Central President Sindhu Kanya Jamatiano. Hambai yapharo chini Prakash Chisingno, Birolal Noadiano, Block President Toroni Sadhan Babuno, chini Mohila President Joya Jamatiano bo ang belai hambai yapharo. Hambai yapharo chini tinini anchor Takhuk Sadhan Jamatiano. Jotto takhuk tei bukhuk songno hambai yapharwi ang tini kisa kok sani. Bubagra tini achaimani sal, and I wish him very, very happy birthday. I tried in his number from morning. The phone was not reachable, but I am sure after my speech, Bubagra will watch the clippings of my speech. And Bubagra, I wish you very happy birthday. Nischoi bo tired, meeting khlaimang khlaimang Bubagrani sorirok aswk chao chali haikhe. Kok kwrwi tini salo chwng Ishwarno prarthana khlaio, bono sak kaham wngwi tongnani rithung, treatment kaham wngthung, dophani bagwi teibo kolok sal romwi samung tangmannani wngthung. Secondly, tini chini je takhuk songrok IPFT tei juda juda bodol yakarwi 155 voters join khlai phainairokno bo chwng kha bai khuk bai lamsogo ebong norok right decision naharkha. This is the right decision. Emon dino norok phaikha, je dino Bubagra achaio. Bubagra achaima salo phainai rokno bui teibo muitu khlai kuknai. Ang tini omono sanai, chini Bubagrani achaima sal, Bubagrano khulumung yapharwi ani kokno ang chengnai. Belai khe khatungo Bubagrani thansa teibo tini dino chwng swmai ma tanglaina nangnai, chwng teibo raknani bagwi, thansa wngnani bagwi Bubagrani ayu kusung kusung boni ayu kolok wngthung, kusung kusung Tiprasarok mwthangjagwi thanani hinkhe chini Bubagrani, chini Bubagrano chini samung nango. Bubagrani bagwi boni sak sori hamya. Tini bini achaima salo bini bagwi chwng jotono suri lainai. Jotono bini ayuk kolokni bagwi chwng diyai lainai. Bo o hani khoroksa 86 number chini raja Bubagra, o hani Bubagra bo. Bo chini bagwi kwthang tongnani nango. Kwthang tongnani nangkhe tamo nang? Bini bagwi bithi kaisano. Bo Tiprasarokno thansa khlainani. Tiprasarokno thansa khlaiwi Tiprasarokno phiyoknani bagwi boni chinta jephru phano wngwi tongo. Aboni bagwi chwng thansa se nango takhuk bukhukrok. O thansa tini tei dino o amchaini takhuk bukhukrok nwng ang bo hinlaiyawi thansa se chwng wnglaina nango. Kwbangma rajniti chwng khlai phaikha ageo, thwngjakmang, thwngjakmang, thansani kok sakha hwnkhe thansa wnglai maya. Tabuk chini Bubagra bachai phaiwi kisa phano thansa khlai mankha. Abo hai tei kebo phano chwngno khlai maya kho. O jorao Bubagrani o salo chwng tini hai dino Bubagrani bagwi kha riwi jani ja jani mani laimano chwng suri laina nangnai boni hamnani. Boni bithi hinkhe chwng thansa wngkhe chwng bono osanti khlaiya hinkhe no boni hamnai. Chwng Tiprasarok thansa wngya orai porai wnglai khai hinkhe no, bo khna kha hinkhe no boni sak hamya wngo, boni bwkhao ni bwkhao kosto. Bubagrani achaima salo kwrwi bigra nukhungni lukurokno chubachu rijagwi tongo. Bubagrani achaima salo rwgwi Tipra Mothani sengkrak tei tongkosong tongnai lukurokno cake tara dita tongthokdi hwnwi saklaimani tei aboni sajla swkangbo Tipra Mothani phasingtwi koktwma thumnani phasingtwi Bubagrani achaima salo thansa sal hwnwi bo palainani bagwi kok kwcharmani. A thansa salo rwgwino tini 24 Ramchandraghat constituency ni Tipra Mothani luajibung bai kwrwi bigra chukya nukhungni lukurokni samo thangwi bwchakha Tipra Mothani sengkrakrok baksano ba tin rok pairikha tei rwngswngnairokno ba bijap rok sikok rok bakha tei mairang mairung maikha rok bagwikha. Aro thangwi manjakha TTAADC hapangni EM Suhel Debbarmano karwi bo Tipra Mothani kubuni adongrok. Acha, acha. Nokni bagwi masingo hwnkhe tabuk. Nwng to tei ri, boto ri tang mali na? Nini bagwi ri rok pai sok painai. Maharaja rok nai. Rigini kanjaknai rok. Nwng to khwtwng tang maliya. Nana bojini sar, sar, saimano, saimano, saimano. Chwng chini bubagrani achaima salo, chini bubagrano khulumung yapharo, tei kha kham yapharo, tei bubagra ayuk logwi teibo kaham kwrwng khlai chini dophani bagwi choba khlai mana nukthung. Tei chwng tini chini Ramchandraghat constituency ni bising khopjak joto amchaino chwng tini je chini chukjaya nukhungno thang thangwi chwng tini chini joto leaders rok chubalai tongo. Tini chini loge tongo chini Baijabari sub zonal chairman borok gwnang Andrew Debbarma, tei chini central YTF ni general secretary borok gwnang Dhananjay Debbarma, tei chini yango tongo borok gwnang Pranay Debbarma, tei chini yango tongo chini YTF ni primary committee ni borok gwnang Ponojit Koloi, tei chini Runel Debbarma, tei chini borok gwnang Shankaranand Debbarma, tei chini borok gwnang Sukesh Debbarma, tei joto chini leaders bwskango tongo, borokno belai kheno hambai. Tei kwbangma thaio thangwi chini chubalai tongo, chamung twnwi-o, je nukhungo nok tangnani chukya wngwi tongo, chwng borokno tin rok pairi laikha. Je nukhungo chwrai pori tongo, kaham pori tongo, kintu bong boi painani rang kwrwi bongno boi rok pairi laikha. Omo hai khlai chwng kwbangma thai thai tong chini chubalai tongo. Just bubagrani birthday no chwng celebrate khaina bagwi chwng buino chubamani bisingtwi chwng joto leader sara Tripura tini joto jaga chwng chubamani bisingtwi chwng tini bubagrani birthday no celebrate khlai tongo. Tei omono surimung tongnai chwng joto chini Ramchandraghat lukurokni wngwi chini bubagrani bagwi kaham kwrwng tongthung. Tei chini bubagrani special bini achaima salo chwng palaina bagwi chwng mondir rokbo thangwi chwng tini bubagrani bagwi prayer khlaina bagwi chwng borokni puja rok rikha tei girja rokbo thangwi chini bubagrani bagwi surimung narwk laikha. Omo hai khe chwng tini bubagrani achaima salo chwng tini Ramchandraghat o celebrate khlai tongo. Hambai. Bubagrani phil 44 achaima salno rwgwi tini Simna Katlamara sakhamnogo sap sutra khlaijakha. Bubagrani phil 44 achaima salno rwgwi tini Simna Katlamara sakhamnogo sap sutra khlaijakha Tipra Mothani adonodi luajung bai. Yagulo sakhamnokni sakhamrokno phol phaklabo bagwi rijakha, aro manjakha MLA Biswaketu Debbarma, YTF ni kasku TWF ni Sibanjali Debbarma akosong. Je tini bubagrani achaima salno rwgwi amtwi hai khe kwbangma thairogo sak bai sak emne chubalai tonglaio. Kwbangma thairogono chamung nungmung rohorjak tongo, haspatal kwbangma, kwbangma jaga, kwbangma thairogo. Abono rwgwi rok tamo rok sana muchung? Tini belai kheno tongthotok hai ma tongjakha, tamni bagwi hinkhe o hao 184 jona ba khe 100 jon raja ni bisingtwi chwng kaisa chati hai khe nukmani, o chati hai khe nukmani salono tini bini achaimani sal, o achaima salni rikni twi chwng jaga jaga o bibhinno thai jaga o kwrwi rokno chwng chubalai tongo, ebong jara school hoite bo chwng chini youth rok khata kolom o hai khe bakjagwi tongo, ebong chwng tini oro Katlamara hospital o bai kheno chwng oro jotono ek jaga khai chwng tini saphai obhijan khai tongo. Tiprasa Polet Debbarma kami khe Borkathar amchaio. Omtwi hai khe twi kwtwi kwbangma thaio no omtwi hai khe kharjagwi tongo. Abono rwgwi rok tamo rok sana muchung? Oh, belai kheno tongthokha o phalpane chini ready norok no bo tamni hwnkhe chwng o hospital saphai ready. O Polen da? Sorry, bini mung hwnkhe Polen. Bo obo hai jorao chwngno je o samung khaimani bisingtwi je thanda khai khari paimani belai kheno tongthok tongma tongkha. Obo haino jaga jagao bo thangwi kharina wngthung, oro je kharima wngthwino chini chwrairok belai kheno tongthokjak baikha, karon twi sani sobo tebo je kothok khaikhe ma nungo tei lengmani jora thanda khai nungmani. Oboni bagwi kha tongthok laijak chwng jotono, chwng jaga jaga obo haikheno tini rajani birthday no palilai tonglaio. Jaga jaga chwng obono saphai obhijan khaio, kunu kunu jaga bo chwng obo hai khaiwi kolas rok borok je obo hai khe jaga jaga thanda pusok tongmani pusok to bono belai kheno hambai ma rwo. Kok tisa sarini damsar hai tamo jorao Jolaibari block bai khobjak Dhananjay Tripura Eco Park cash counter ni kwbangma rang khogwi twlangjakha. Koktisal sarini damchar hai tama jorao Julaibari block bai khopjak Dhananjay Tripura Eco Park cash counter ni kwbangma rang khokjakha. Koktwmao saimankha cash counter o tongnai cash counter no tala riyawi park ni bazaro cha nwngna hwnwi thangmani kisa jorani bisingono abo hai kheno khokjakha hwnwi sawi mankha. Parani lukurokni koksilchamung wngkha waisa ya wainwi ya abo hai khe sal brum brum no khokjago. Waisa kamini, waisa khe bazaro, haya khe park rogo khokjagwi tongo. Patimungno twiwi amchaini khoroksa takhuk saka, abo hai khe khoknairok o borok kebo ya, drugs chanai tei jua thwngnairok se abo hai khe khogo hwnwi saka. Bo teibo saka, Dhananjay Tripura Eco Park o waisa ya wainwi ya salbrumno manwi haya kheba cash counter ni rang kwmao, phiyaba Dhananjay Tripura Eco Park bwskango ganao no kotor mung gwnang Hirasura 9 Battalion ni TSR camp tongo, abo hai patimungrokno jai khe cherwi naithai kwlaio, phiya khwnawi bo siring sorop tongo. Patimungno twi yagulo police tei forest department rokno koktwma sahor khe phaiwi cherwi naikha tei tabuk police tei forest department rok rutukmungo ongkhorjak. Park ganao Hirasora 9 Battalion TSR camp kaisa kotorma tongphano se borok thangwi nugwi tongbo nukya hai, khwnawi bo khwnaya hai. Hakhe TSR camp ni borok bai drugs tei jua thwngnai rok yak baksa de kwrwngjak tong hwnwi bo swngmung achaijak lukurokni khugo. Tini ro tamo wng lala tabo? O, tini tabok sengani jorago. O, iro je park ni je counter tongnai, 1 number counter. O counter no tala ri khe rwjak, staff bo dukano chanani thangmani. Phaina phaiba se bini tala already sapaijak. Sapaijak bolte, je tala ni kora tongnai bo tongo, tala lai kwrwi. Bisingni je manwi tongnai mano, o, jara khoknai rok borok telang thana, ar somoboto rang poisa tong botoro no telang thana. Tamo park bo? Shahid Dhananjay Eco Park. O, tabok sundya somoi jora tala rok sapai, o, ni counter ni rang poisa khoi telang tha. Talai, talangnai rokni mung thikana rok disi ba bo party rok tala ha. Ekta dharona bo to swabhabik iro, prai somoi nini drugs chanai rok ana guna bazar rogo erokom koyekbar, tala sapai mandir o telang thajak. Swabhabik karone bokno nai, esara to aro, kunu borok phaiwi mono phaiwi telang thani hinwi, kha kaiya. Tamoni hinlai boni tongmung bo kwsa juda. Ta police rok phaijak de? Ta police rok phai, bo mono todonto. Bo thanani police bo? Julaibari outpost, Baikhora PS o, bongni staff rok janaijak je. Swkang doro to, park ni swkang doro to 9 Battalion TSR camp tongo, TSR o kuno sohojogita dei khlai? Ba TSR rok dei phaiha, i bepar no TSR rok aaj porjonto to kuno din bo nugu nukya bok i je chini public rokni kuno kichu ong hwnlai. Ar tasara ide park under o TSR camp 9 Battalion headquarter tongo. Bo porjonto ta porjonto kuno khoj khobor to forest department ni staff rok phaijak de? Forest department ni staff rok phaijak. Ironi je daitto tongnai je, forester bo phai sopaijak tabuk, OC, to phaijak forester ni staff rok bai, thanani staff rok bai korok salai tongo. Acha, do. Kowai Hangkor Tulasikor amchai Bubagrani achaima salno rwgwi bolong hoklaikha tei Tulasikor sakhamnogo chamung tei rwngsanairokno swikong rikha. Khowai Hangkor Tulasikor amchaio Bubagrani achaima salno rwgwi bolong hoklaikha tei Tulasikor sakhamnogo chamung tei rwngsrwngnairokno swikong swilai rilaikha. Aro phai manjakha Khowai Zonal Vice Chairman borom gwnang Khakish Debbarma, 26 Asrambari Rajnagar Zone Asrambari Block Committee ni TWF ni Secretary Mitu Rani Debbarma, Asrambari Block Committee ni Working President Prokush Debbarma tei joto YTF, TWF tei Tipra Mothani adongrok. Belai kheno hambai chini media takhuk songno. Tini chini Bubagrani achaimani sal, Maharaj Pradyot Kishore Debbarman ni, Debbarmani achaimani sal, chini 100 mo bai hingkha khe 86 jon Bubagra, da gonotontro ba Bubagra ni goi hai phano chini Tiprasa rok, chini Tiprasa bongso rok, chini Tiprasa rok, chini tabuk Bubagra tongo, chwng puju tongo chini Bubagra. Hingkhe abono twino tini Bubagra achaimani sal, mo salno twiwi chini Asrambari Block Committee ni, Asrambari Block Committee ni bising kwlaijak chini Tulasikok je Rajnagar Zone Party Office o chwng je bini birthday je achaimani salno twi palai kha. Aro phaimanjak phaijak chini Asrambari block committee neta rok, Asrambari TWF bwrwi committee ni chini secretary borom gwnang Mitu Rani, chini jubok YTF ni working president borom gwnang Prokus, tai joto chwng pal khe tini oro malai laiwi chwng oro chini bini birthday no chwng mom kwtal sok laikha, chwng suri laikha, chini bubagra kaham kwrwng khaiwi chini dophano phiyokmanwi, phiyoknani wngthung, phiyoknai, then bini sorirok susto khaiwi tonnani bagwi chwng jan jan jara mani laimani no chwng suri laikha. Hinkhe chwng moni pore tini bini achaima salno twiwi chwng tak thangwi school o, Munda Busti school o chwng cherairokno khata kolom baklainai. Aboni pore chini Tulasikok Primary Health Center Hospital o chwng aro thangwi bo chini aro rugirokno chwng phol phokla rok rilainai. Aboni pore chini Khowai zonal je office tongma jaga je bolong rokno chwng joto kormi rok chwng goriya rok chini bubagrani je sengkrak rok chwng pal khai thang bolong rok hoklainai. Aboni pore chini IS, Tulasikok IS ni je office o bolong gana gini tongmani borok chwng pal khai tini hoklainai. Abo paiwi chwng kisa oro khejer rok bo chalainai hinwi 100-200 jona borok prai chini gathering nai. Chwng oro khejer rok bo khailai tongo. Abo pai phai pore chwng khejer khe chalaino tini pailainai. Hambai. Nono belai hambai, chwngno coverage khaima bai media rok takhuk tongno. Chwng tini chini bubagra achaimani salo twiwi chini Rajnagar zone Tulasikok chini health center o oro tini phaiwi chini rugi rokno chwng phol phokla balai phaijakha. Oro rugi rok tongo pash choi jona. Chwng borokno chini ja chuktwi chini bubagra achaima salo twiwi chwng borokno apple, thalik, ruti, hai khe bono chwng ja chuktwi chwng bono chini chamung jari khlai khe oro jaga. Oro madot khaijak chini TWF ni Asrambari Block Committee Secretary, chini Siklani Asrambari Working President Prokul, chini Sub-Zonal Chairman Subhas, chini bolong neta Samir bai yang Prokul, Rotis, joto pal khaiwi chini Rajnagar zone rok khailaiwi. Chwng mo simi chwng khaiphi nobo chini school o khata kolom bagwi kha, tabuk chini hospital o phaiwi chini chamung khe rikha. Mon pore chwng tabuk chini Khowai zonal office aro je kisa bolong kolom kolom hoklainai, aboni pore IS office, hai khe chwng bibhinno sap sapai bo khailainai, aro khe chwng tini bubagra je achaima salno twi chwng khailai tongjago. Tini jaga mo hai khe tini kolai tong, no, tini to chini joto chini bubagrani chini joto chini Tiprasa rok tini jan jan ja manmani kebo nok tang rwo, kebo khaiba bazar poriskar, kebo khe lama rok khaio. Mane chini ja mantwi chini jana o sara Tripura tini mo hai kam khailai tongjago chini oro chini bubagrani. Munda Bosti rwngnogo tamni bagwi no tini rwng swrwngnai rokno kolom khata bwkha bono twi. Na naidi, tini sal belai chini bagwi kothomani sal. Tini hai dinono chini bubagra Maharaj Pradyot Kishore achaimani sal. O salno rwgwino chwng chini rwngkor rwng swrwngnairok chini Munda Bosti school. O school ni satrorokno chwng cherai bwsa bwsarokno khata kolom chwng bak phaijakha. Oro chini master rok bo tongo, borok oro master char jona, borok bo tongo, borok already khejer tejer charwi tongma jora chwng phai sobaikha, phai sobai chwng borokno khata rok kisa bak rilaijakha. Mon pore chwng Tulasikok PHC health center o chwng thangwi aroni chini rugi tugurino chwng phol phokla khe bagwi nai. Khorok bwswkno tini je oro bakmani kolom khata bak? Oro to student tini tongo prai 14-15 jona, tei koi jona phailiya, chwng aborokno khata kolom bak kwlangkha. Nini sinimung khe da? Ang khai Khowai zonal ni vice chairman Khakesh Debbarma. Bubagrani achaima salno rwgwi joto tong kosong tongnai lukurokno chubachuni yak phologwi achaima sal pai tongo. Thopsa thopsa watwi kuthumwi twikhring tiyari swnamwi mano. Khoroksa khoroksa chikon chikon samung chubamungni bisingtwi twrwk twrwk kotor swlaijakmung tubui mano nukhungo, kamio tei dopha haste ha kotoro. Phangsa buphang bai kwbangma toksa toktwi bothop naui tongma hai, mal mata bororok saklom manwi tongmani hai tabuk phunukmari wngwi bachakha hani bubagra. Naslemung, sejalaima khibiwi luku hamjaknani bini naharmung. Thwngrogo kwrwngna swkang simino luku chubamungo boni yak sai sai lukurokni thani. Tei tabuk boni twidulmung bai lukurok twrwk twrwk swkangjak chubana hamjakna lamao. Aboni bagwi tangsalo bubagrani achaima sal, bubagrani dagimung bai hasteni Tipra Mothani ojama thwngrwngo simi bathak tongliya. Tong kwchang lukurokbo thansa wngwi dophani thinang swlainani, boni imang baithang khlainani thwngrwng tei simiya hani bubagra hwnwi borom rwlai karjakliya koktwma thumnairokni bisingobo Boni achaima sal twiwi hamjakmung baklaimani mangpili juda juda lama twi mokolo khujakha. Nai naidi tini ha bubagrani achaima salno rwksawi kami amchaini lukurok bai bolong walango thangwi mui nainai huk khlainai lukurok bai bubagrani achaima salno palaikha tei hamjakmung rwikha chini swrangchati habanokni koktwma thumnai Ajit Debbarma. TV channel naitongnai khapangni takhuk tei bukhuk sono ang sakphang norokni Ajit Debbarma chini channel habanokni bwkhaktwi huk haba bai halok kwrwngwi o bisi kwbangma swkang je o hasteni hani bwsarok je huk bai halok kwrwngwi tongnai lukurok bai kwrwngtwi tini belaino chwng khakchangjak, khakchangma manjak. Bo chini paithak 186 nombor ha bubagra Pradyot Kishore Debbarmani tini bai 44 tomo yakhe bai 44 bar achaima sal palai jakmani sal. Tini twi dineno bo Kolkata hai hasteo o naithok swngcharo yakung riphaimani sal khapangni takhuk tei bukhuk song. Chwng kami amchaino khobwi kwbangma kwrwng kwrwng thaio thanai chini auto malkhung bai chwng tabuk thik auto malkhung bisingo chini nwngjaknai twi cake je bubagra ni birthday celebrate ni bagwi kebo kebo nogo palaio, phiyaba kisisa ang ani logi song bai salaimani bisingtwi uansukha je buihai salary kwbangma ni phano kisa misa manbai phano chwng kisisa kami amchaio tongnai lukurok bai pal khai miliwi tongthok chathokni bisingtwi chini ha bubagra, jahato chini ha bubagra bui sina nango, ang koinai nono bono bini manthaino bini hodi twi nwngjak rok chocolate ridi. Hwnkhe chwng obo hai kheno kwthawi tonglainai, manjuwi tonglainai khapangni takhuk tei bukhuk song kisi kwpla 70 bosor, 80 bosor lai thangkha, huk habani kutulai maya. Nwng khakchang ha da tini twi manya? Khakchang ha. Khakchang ha. Belai no bwkha kwchangjak laio borok o satung hoki twi phikung halangwi. Obo hai kheno Tiprasa rok hukni halok bai kwrwng laio khapangni takhuk tei bukhuk song. Mani bagwi phaisa wng bung. Tini chwng chini channel habanokni bwkhaktwi kebo thwng rwng thwnglaimani kokno chwng khurchaglak, tamo hwnmale tini obo hai salya, tini obo hai dinya, tini belaino nangkukmani sal Tiprasarokni bagwi o sal chwng jugi jugino manwi thangthun, o sal chwng jugi jugino hamwi thangthun, obo hai kheno bisi brumno tini twi salo bo ang sakphang, obo hai kheno Ishwar ano khairogwi ha bubagrani mungwi ang oro Tipra Mothano hamjagwi support khaiwi, chini Tipra Mothani Supremo no support khaiwi, borokni party no support khaiwi ang oro lukurok bai kwrwng phaimani ya khapangni takhuk tei bukhuk song. Khaklap ranwi, kha ranwi tongmani jorao huk haba tangwi tongphuru, jabra tanwi tongphuru, wa tanwi tongphuru, bol rwjwi phaiphuru, rwng swrwngna thangphuru, kami amchaio lama lam hamya, himna lam hamya, nwngjaknai twi kwrwi, khopsa khaniwi kha kwchangwi mankha hwnkhe obono jotoni sai ani bektigoto uansukmani belaino hamna hwnwi ang uansugwino tini obo hai khlaiwi ang oro borok bai chwng kwrwngnani phaijak. Chwng huk tanglaimani bisingtwi bo kok khwnalainai, o yango bo borokni borok tongo. Tai oi norok twi nungmani twi phai. Oi bukhuk song nugwi mankha na chini takhuk bolongo samung khlai thani bor lamao phaikha. Chwng bono bo hugo phaitwi malaikha. Chwng bono bo tabuk twi khopsa khaninai. Chini ha bubagrani tini norok khorok bwswk kwtham. Ei cake kaitham, chocolate tei twi. Twi ta kisa nangno? Nangya da? Ei kwlaikha. Chwng obo hai kheno manjuwi tonglainai, kwthawi tonglainai, khapangni takhuk tei kha kwchang kha da nwng? Hwnkhe ha bubagrano ayu lokthung, bini ayu rok lokthung, sak rok hamthung hinwi kok kwchang da muchung. Bo dotino hamwi phaithun. Chwng bini bagwi kaham kheno tonglai. Ha bubagrani si sak hamthun, obo hai kheno joto lukurokni bwkhaktwi, koktwi, khuktwi kok manlaijak. O rangchak Tripura hao khapangni takhuk tei bukhuk song tamo se kwrwi tong norok nugwi mankha na yango. O je huk, oro mogodam mano, mai mano, thaborchuk mano, emon kuno manwi prakritik ni Ishwar bai twi dili swnamjak ni bisingtwi mwkhwtwng no khobwi maya hwnwi oro o manwi kwrwi. Tabuk borok bai chwng taisa kok kwrwng lai phinai. O manwi no twi chwng tabuk yang thanglainai. O yang digini huk rok khe nahalainai. Khapangni takhuk tei bukhuk song borokni lela thaio chwng tak phai sok paikha nugwi mankha na Tiprasarokni bisingo bru bosongrok. Obo hai kheno bisi kwdwkma romwi chini raja maharajarokni amalni simino borok 5000 bisini sai phano swkang o hao achaiwi banchi phainairok. Tini ha bubagrani achaimani salno rwksawi ha bubagrani sak hamyarokno sak hamthun hwnwi kok kwcharno chwng borok bai kok chini sak ha bubagra to sak hamya wng tongo do. Bono sak hamthun rok hwnwi nwng bo Ishwarno bo suri narai de, o ha bubagrani bagwi. Bekhe ba sana ta ta. Samaya de. Ha bubagrano sak hamthun rok hin sanam se de no. Bubagra hamtho. Obo hai kheno Tiprasarokni bisingo tamo hwnai loi kwrwi bai, chwng bui bai phwrwngjakmani kwrwi bai, camera bachai kok sana rwngya chini borok hai phano chwng manjulainai tai khoroksa bai. Bo nong kami le ni bumung tamo? Chini kami khe Haphirai Para. Bubagrani sak rok hamya tongo, bo ni bagwi twma rok kok kwcharna muchung nwng? Aini khaphango hwnkhe ang je ang bai malai phainai, aini wngko kokduk malainai, aini wngko bo takhukno hambai. Takhukno hambai. Hwnkhe no aini je kha hwnkhe aini prothom no aini je hani bubagra bono swkang bacha phaini wngthung, hwnkhe se chwng sinai, chwng rungnai, chini ha chwng mainai, bung phwrwngmo bai chwng je chwng le akheno ksung ksung kheno je ha o purbe raja ni din, raja bai chwng tongsa phaimo chwng le hintok pha kheno huk tang cha tongo blungo no. Hambai. Khwnai mankha khapangni takhuk tei bukhuk song huk bai halok kwrwngjak. 5000 bisini sepen swkang o habo banchinai rok 184 jon raja bai ha twi dului pusi kwlangjak o hani bwsarok tabuk o rajano hamjago. Hani bagwino tini chwngbo borok bai malainani ma phaikha. Chwng chini channel Habanokni bwkhaktwi ang sakphang Ajit Debbarma manjui tini chwng teibo kwrwng kwrwng thaio thanglainai. Chini hani kamio agini kanmung, agini chamung, agini tongthok naithok tongkho. Agini tongthok naithok tongkho. Agini tongthok naithok tongkho. Agini tongthok naithok tongkho. Tangsalo Bubagrani achaima salno rwgwi haste gwnangwino luku chubamung yago naharkha Tipra Motha. 11 Maharanipur Teliamura constituency bai khopjak Mungia PHC sakam nokni sak hamyarok bai malaikha TTAADC ni saktu bedini EM Komol Koloi. Tangsalo ha bubagrani phil 44 achaima salno rwksawi haste gwnangwino juda juda tang bwtang yago naharwi boni achaima sal palijagwi tongo. Abonino tang bwtang tini sakam nogo thangwi bemarrokno naiwi cake bagwikha tei bemarrok bai baksa bubagrani achaima sal palaikha. O ha bubagra boni achaimani 44, tini 44 bosor wngkha achaimani, boni achaima sal. O achaima salno chwng haste gwnangwi chini borok o ha bubagra 184 jon rajani thwi tabuk phano yorwi tongmani chwng bono jotono hamjago. A bagwi boni sori hamya, boni sori teibo kaham tongna bagwi, Tiprasarokni kaham hamya naikolnani bagwi chwng jotono sara Tripura chini kwbangma chini Tipra Motha hindi, YTF, TWF, TEF joto mothani tei saichung saichung khe bo baksa kunu political party ya to phano bubagrani achaima salno bubagrano wish khaio, bubagrani sak kaham tongdi hinwi wish khaio. Abo hai kheno chwng tini bubagrani dagimung bai lukurokno chubamung, kwrwi bigrarokno, machaya manwiyarokno, omtwi hairokno chwng bahai khe chubai man, aboni bagwi kha cholai tini Mungia kami sak nai nogo phaio, oro je rugi tongnai, patient tongnairokno chwng je manmani chwng cake rok, thailik rok, akorok baglaikha, borokni sak hamrokno chwng swngwi nailaikha, borok bahai tongbai, hai hwnwi khwlaimani bubagrani ayuk lokthun, hakhe boni sak dakti dakti hamwi bachathun hambai. Tini salo chwngbo jotono mane kha phulai chwng, mane chwng bubagrani bagwi chwng wish khaio je bubagra onek kaham tongthung, bini sorir taratari kaham wngthung, chwng jotono uansugo tei chini Komol Koloi sir no chwng mane onek hambai yapharo, chini hospital phai, chini oroni je wngkha patient rokno phai, chwngno mane bo at least chamani bagwi kaham kaham chamani rok phai yaphai kwlangkha. Hwnkhe obono chwng je mane chwng bubagrani achaima salobo chwng chini nijini jatini bagwino kaham khaina bagwi chwng amtwi monobhab twino chwng oro tini phailai oro amtwi kok khaimani kaham khaima bagwi ang sir no bo onek mane hambai yapharo tei jara tini oro phainai rok jotono no ang hambai yapharo je chini bagwi uansukha norok je hospital ni je patient rok tongo borokno kaham uansugwi phai yapharma bagwi o kaham kaham chamung rok tongma bagwi hambai khlai yapharo hambai. Laithangni saltham salbrwi swkang Kailasahar Ramkrishna Mahavidyalaya rwngnok kotoro Tiprasa rwngsrwngnairok bujakmani Thangnai saltham salbrwi swkang Kailasahar Ramkrishna Mahavidyalaya rwngnok kotoro Tiprasa rwngsrwngnai khoroknwi bujakha. Mung Michael Halam bai Jeremy Halam. Abono kitingwi Kailasahar amchai, Kailasahar doli, Kailasahar rwngnok kotor kwlwiprai thangkha. Tang salo NSUI ni dolsa adongrok Kailasahar doli lahar kathorwi lahar kwlwirwi himbotok khwlaiwi Kailasahar Ramkrishna Mahavidyalaya rwngnok kotoro deputation rwkha. A jorao college ni principal kwrwi sejamung phunugwi sakha, phatarni phaiwi college ni tongkhor derarwi tongkha, borokno rutugwi karwi kwrak majra rwna nangnai. NSUI haste kasko Samrat Roy teibo sumung tisakha, tangwi Ramkrishna Mahavidyalaya rwngnok kotoro uram uram obai ur patina kok kwlai. গণনার পর আমাদের প্রদেশ কংগ্রেস সভাপতির আক্রমণ হয়েছে, উনিও এই বিষয়টা জানেন। শান্তির পরিবেশ আমরা চাই এবং প্রদেশ কংগ্রেস সভাপতি বলেছেন যে উনি এসেই উনি 24 ঘন্টার ত্রিপুরা বন্ধ ডাকবে। যে এখানে কৈলাসহর 2 দিন পরে পরে কলেজের মধ্যে সন্ত্রাস হচ্ছে, তার মানে কি? কেন এই কলেজের মধ্যে অশান্তির পরিবেশ সৃষ্টি করা হবে? কার স্বার্থে? অথচ পুলিশ প্রশাসন থাকার সময় পুলিশ প্রশাসন ছিল, এই জায়গার মধ্যে কি করে ছাত্ররা আক্রমণ করে, বহিরাগতরা এসে ছাত্রদের উপর? আমরা তীব্র নিন্দা জানাচ্ছি এবং আমরা বলতে চাই যে অবিলম্বে যারা বহিরাগত এসে পুলিশের সামনে প্রকাশ্যে আক্রমণ করেছে, তাদেরকে গ্রেপ্তার করতে হবে। এবং এই কলেজটা, রামকৃষ্ণ মহাবিদ্যালয় কলেজটা, এটার মধ্যে ইলেকশন হয়নি। সুতরাং কাউন্সিল কারোর না, কাউন্সিল হলো ছাত্রদের। যদি ক্ষমতা থাকে, তাহলে ইলেকশন করে জিতিয়ে আপনারা কাউন্সিল। আক্রমণ করলো, কার স্বার্থে আক্রমণটা হয়েছে, কেন আক্রমণটা হলো? একবার নয়, এই নিয়ে চার থেকে পাঁচবার আক্রমণ হয়েছে। কারা আক্রমণ করেছে? বহিরাগত নামধারী কিছু ছাত্র সংগঠন। এখানে সবাই আমাদের সাথে, অনেক স্টুডেন্টরা এই ঘটনার পরে আমার সাথে যোগাযোগ করেছেন এবং ছাত্রছাত্রীরা ভয়ে আছে যে আমরা কি কলেজে আসতে পারবো কি না। আমরা আজকে এসেছি প্রিন্সিপাল সাহেবের কাছে, কিন্তু এখানে এসে দেখলাম প্রিন্সিপাল সাহেবও ভয়ে চলে গেছেন। বার্তাটা কি যাচ্ছে রাজ্যের মানুষের কাছে? এই যে কলেজে Tini ni kokborok koktwma aswkno, ulni kokborok koktwma nainani bagwi choyora tini swrang chadi.